tambe ki rato. Pero awor aki, mi placer di por conversa cu Jaindra, kende bo wak un par di bia caba, sea ta cu Universidad di Aruba of sea cu su mesun negoshi en todo caso. Mi tin placer di welcome e tambe den nos programa, ya cu nos ta bay conversa un poco riba locual ta facial skincare y e importancia di esaki. Con ta importante pa tur temporada pa bo tin e cuido di bo cara. No mi ta bay laga Jaindra mes Splica bo dikon esaki ta importante. Shaindra kon ta? Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Bon tardi Brian, kon bai? Danki pa tei. Of ja, danki pa tin mi un bia mas atrobe. Sowieso nos ta amigamenti. Kon kos ta? Kon kos ta MG? Super bon, contento ku tur kos, dus Nice, very happy. nice, nice. Shaindra tabata ei ku nos den luna di december pa promove su teen workshop, cual tabata un exito tambe. Tremendo mes tabata tende fo tambe. Ki dia tin next? Kiko mas tini? Pa locual cu ta tin workshop nos ta bay esey riba esey tambe aki rato. Pero contame un poco, bo tin un tremendo proyecto cu bo ta bezig cune tambe. Bo mes un baby. Ora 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 nos tin nos negoshi mane ami me tin di mi tambe. E ta mane un baby tambe. Esey ta, esey ta. Contame, contame. Si, eigenlijk mi ta un skincare specialist. Dus esey ta encera cu mi ta take care di locual cu ta e cara, dus e cuero ariba e cara. Esaki ta eigenlijk un hobby ku mi a kuminsá kuné algun aña pasá. Mi tin ongeveer un kuater aña di eksperensia di e mundu kinanan. I e ta un mundu ku ègt mi ta hopi apashoná p'el. Algu ku ta hopi yegá na mi kurason. Pasobra ku mi main focus tras di esaki ta ku mi ta haña hopi bunita eigenlijk pa empoderá hende muhénan pa ta den nan natural skin eigenlijk. Pasobra ku. Hopi biaha nos ta wak hende muhénan ouder ku ta preferá di usa bastante make-up, ban pone asina, pa por sinti nan mes hopi confident ouder. Anto ki bunita e ta ku bo por sali efo sin tin mester di usa masha hopi make-up mes pa bo sinti bo hopi empowered of confident ouder. So, pa mi e ta hopi importante pa mi por siña un hende muhé take care di su skin i no unicamente e parti di take care di bo skin, pero hiba un bida mas saludabel kaminda ku Bo ta echt esey ta yuda bo yega na un bo natural skin, un beautiful skin, un glowy skin. Pasobra aside di ta eigenlijk un skincare specialist, mi ta siñando marketing tambe. Dus esey ta ta e hopi biaha mi ta ta bin pa Universidad di Aruba. Mi ta siñando marketing tambe, anto mi ta combina e marketing cu eigenlijk e skincare. Anto ami ta wak van bo cara ta mescos cu bo business card. Hopi biaha ora cu hende wak bo pa prome biaha, Nan ta bay corda bo cara, nan ta bay corda, ah, esey ta e mucha muhe cu su cara glowy, of esey ta e mucha muhe cu X cos riba su cara. Anto mi ta hel hopi bunita cu basicamente bo por take care di bo skin, anto bo tin un bunita glowy skin. Pasobra esey ta e prome cos cu hende ta wak. That's the first thing, esey ta e first impression. Anto cu un hende muhe eigenlijk por. Ya, e por stral uit hopi mas bunita cu su natural skin. So, esey ta locual cu mi ta eigenlijk para tras di dje. Tremendo, tremendo mes locual bo ta bezig cu neinan tambe. Pan, aparte di locual cu ta productonan, so nos sa cu bo tin tambe productonan, bo tin servicionan tambe cu bo ta ofrece. So naturalmente, no ta solamente pa empower e hende muhe, sino tambe guia nan pa locual ta e proceso kinan. Ki, kico ta e servicio y productonan cu bo ta ofrece tambe pa cu esaki? Ok, let's start cu e productonan. Mi por bisa hopi proudly cu mi ta e unico, unico, unico salon pafó di Europa, dus hasta den Caribe y na Aruba, cu tin e liña di D-Skin, cu ta eigenlijk un paramedische lijn, manera nos ta yama na Hulandes, pasobra ta un liña Hulandes, cu tin dus su ingredientenan ta asina halto, e percentahe ta asina halto, cu bo por wak resultadonan hopi lihe cu e producto aki. Den e productonan aki mi tin un variacion basta grandi di tipo di productonan cu tin. Kuminsando for un cleanser ku ta yuda bo laba bo kara i mantené bo kara limpi durante dia. Mi tin day and night cream, dus esei ta dos krema den unu. Kere men bo no tin ku wòri ku ai Dios ta kua krema mi tin ku usa mainta, ta kua krema mi tin ku usa anochi. Tambe ta parti di djele. Si, tambe ta parti di djele. Pues pues bo tin eigenlijk dos krema den unu ku ta bo day and night cream. Mi tin serums ku ta yuda, dus bo a bisa bo kier un extra touch riba bo kuero, mi tin serums tambe. Un parti hopi interesante ku e liña aki tin ta ku e tin te, literalmente te pa bebe. Hopi biaha hende ta puntra mi, pa bebe? Si, te pa bebe eigenlijk. En baby teken ahora. Si, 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 si. Anto eigenlijk e tenan ki mi tin dos werking, un di nan ta ègt pa yuda build bo collagen, ku ta yuda ku aki un par di tempu hopi di nos ta tin miedu di e parti di wrinkles. E te akinan ta yuda perfectamente ku esaki. I tin un otro ku ta ègt yuda pa trese un glow ariba e kara. I balansa e hormonenan. Apart di esei mi tin un skin defense mist. Esei ta eigenlijk manera mi ta splika hopi hende pa nan por komprendé. E ta meskos ku ora ku un hende muhé kaba di make-up e ta spuit un setting spray. Esaki ta algo similar pero e no ta un setting spray at all. Oh, E ta un interesting. sí, Okay. e ta algo hopi interesante. E ta un spray ku bo ta eigenlijk spray ariba bo kara na momento ku bo kaba ku full bo rutina i e ta yuda hidrata bo kuero. E ta yuda refresh bo kuero y e tin su efectonan antibacterial. Y on top of that, bo a misa durante dia, un persona cu ta hopi den airco bijvoorbeeld, e kuero ta seca. Kico bo ta haci ora en bes di bolbe reaplica producto, pasobra cu si bo bay reaplica producto kisas bo kuero no ta bay absorbe tampoco. Bo ta spuit bo skin defense mist, uno e ta hidrata bo kuero y dos bo tin un feeling hopi refreshing ariba bo cara. Tremendo. Kermen e liña kinan ta hopi amplia, tin hopi. Tipo di productonan cu por wordo usa. Claro, claro. Y aside of that, mi tin e productonan, pero mi tin mi servicenan tambe. Nee, mi ta bay, no, pasobra atrobe tin un pensamento ta, ey, mi ta bay busca tur e productonan, anto ey, milager ta pasa. Pero hopi biaha esey no ta e caso. No. Bo mester di un profesional pa por guia bo esaki. Correcto. Y pa e pa e motibo y na mes tambe bo tin bo servicionan, correcto? Correcto, si. Nice. Contami, Si. contami. Pues mi servicionan ta hou in, dus mi tin diferente tipo di facialsnan cu mi ta haci, pero pa locual cu ta new clients mi tin un pakete special. E first time cu bo bin cerca mi tin un facial di dos ora, caminda cu, si, dos ora, si. Wow, ok, ok, anda, ok. Yes. Aha, aha, E aha. dos ora kinan ta inclui cu mi nos ta cuminsa cu un conversation caminda cu. Mi kier siña mas di mi cliente, di mi potential client den momento einanan, kico ta eigenlijk su goalsnan, kico ta su wish cu su cuero, pasobra cu por ta ami tawa algo pero e cliente hopi bia tin un deseo cu su cuero. Claro, claro. Anto e ora nos ta combersa cu otro, anto di einan mi por yega na traha eigenlijk un behandeling mas specific pa e persona aki. Claro. Cu ta pone ora cu nos por cuminsa. Mi ta hasi un análisis di e kuero, wak kiko presis tin ariba e kuero, kon nos ta bai traha ku e kuero, i di einan ora mi ta kuminsá ku full e treatment ku ta mi ta hasi mi ta usa cleanser, make sure di scrub e kuero, hasi e exfoliation manera mester ta, hasi extraction, esunnan ku ta follow mi riba Instagram sa ora ku mi ta pone e before and after di e extractionsnan, yes mi ta haña hopi hopi hopi. Dus comentario cu oh my god atrobe bo ta pone cos disgusting na ey yes. Aha, aha. Si, si, si bo ta follow e vrouw kina riba, riba Instagram, e ta, e ta pone na su man, no? E tin e glove uh, roos, y bo ta cuando ta saca, bo ta wow! E sa wow, esey ta hopi. Pero atrobe, esey ta algo cu lo ta supose por eigenlijk motiva bo pa tene cuido en todo caso bo cara. Correcto. Mi ta menciona esaki awor kina, paso den e temporada kinan tin hopi alimento, Sa bo ta den parada, bo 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 eigenlijk ta overuse, locual cu ta make-up, Make-up, correcto. diferente substancia den bo cara tambe. Dus pa por take care di dje, pa mi ora kinan ta e ora. Awo ta e ora, si. Y ya, manera cu Brian a menciona, despues di carnaval tin hopi hende muhe cu ta, of ya, durante carnaval cu ta usa make-up, sin lubida cu si bo lubida di kita e make-up of bo bay drumi cu e make-up, sa cu Pasa e, hopi. si, sa cu e porianan ta absorbe e make-up aki. I esei ta forma eigenlijk diferente tipo di sushinan ku bo ta haña despues, entre otro white hats, black hats i e famoso kosnan ku ta appear ariba mi glove durante un extraction e ora. Ok, ok, wow. I siguiente ora eigenlijk riba e facial, despues di hasi full e extraction, nos ta sigui ku un facial massage pa e kuero por relax i e cliente tambe ta haña tempu pa relax. Claro, claro. Despues mi ta pone un mask ku ta tur mi clientenan ta sumamente in love ku e mask aki i mi ta top it off ora ku lokual ku ta e creamsnan ideal pa e kuero. Tremendo. Tremendo, ami ta wak esaki como un experiencia complete ta, dus locual cu bo ta ofrece. E manera di mas facil pa book ma wak riba bo bo Instagram tambe ta via di bo website. Via di mi E ta website, fully correcto. functional di cual bo por cumpra e productonan tambe via bo website y Correcto. bo por book tambe di bia. Correcto. Contami un poco, invita nan pa nan por subi riba bo website tambe pa haci nan booking sigur. Yes, sigur. Por subi riba mi website, mi website ta un website up and running, bo por haci tur cos ey riba nan. Mi tin, bo por book bo facial. Sin lo mi ta di agrega mi no ta haci unicamente facial so, mi ta haci waxing tambe. Ok. Y algo bastante nobo cu tin tambe ta mi ta haci e mesun proceso di facial cu mi ta haci riba e cara mi ta haci riba e lomba tambe. Wow. Yes. Wow, y tur esey nan por book tambe via di bo website? Tur esey nan por worde haci via mi website. Tremendo, tremendo, tremendo. Bo por book bo facial y bo por cumpra producto tambe riba nan. Pues tin tur producto ey riba nan available. Bo por haci bo order, bo por lesa mas di e productonan tambe. Tin tur, tur informacion ta there available. Nice, Y nice, sin lubida nice. e website ta jaindragomez.com. Tremendo! Jaindragomez.com By the way, ta Gomez cu Z, Jaindra ta con H, no lubida, no lubida. Den e video nos ta bay a pone sigur e link, ora bo subi riba nos page tambe di bia, bo por click, e mane bay description bo ta click di bia. Asina ki nan bo bishita e website. Jaindra, sigur ta un placer pa por ta hunto cu bo awe tardi. Full splicacion pa locual ta importancia di bo productonan y tambe di e facialsnan. Mi kere, mi kere, mi nan ta bai ta hopi contento despues di locual ta e servicionan. Aki nan tin workshops tambe ta na caminda, corecto? E tin workshops nan si, ma haya masha hopi request pues ki dia tin next. Keda pendiente, Pendiente. mi ta bai traha riba dje and very soon nos ta launcha. Excelente! Tende! Very soon! Naturalmente follow e riba locual ta Instagram y Facebook tambe. Bou di su nomber, facil. Jaindra Gomez. Follow e riba Instagram, Facebook y entonces naturalmente bo ta subi jaindragomez.com. Así que bo ta cumpra bo productonan y bo ta book tur servicionan Tur cu bo tin di servicio. ofrece. Correcto. Tremendo, MJ. Danki pa join nos awe Danki. Nos nos lo keda pendiente pa mas cu tin na caminda, right? For sure. Esa! Funciona! Tambe tin cu sigui. Alright! Hey, Corre, esnan cu ta bay carnaval. Ora bon, si bo ta pone bo make-up, corre no, pa tin cu kite.